Bonsoir tout le monde. Pour suivre la vidéo en langue française sur l'entretien de l'origan ou de l'origano, suivez du début jusqu'à la 17e minute environ. مرحبا اللي بده يتابع الفيديو باللغة العربية كيف بيعتنوا بالأوريغانو أو الأوريغان يتابع من دقيقة 17 تقريبا 16 ونص 17 للآخر. Bon, on va parler maintenant de l'origan ou l'origano. D'abord, on est le 1er mai 2021, donc bonne fête de travail à tout le monde et bonne fête de muguet. Pendant la fête du travail, on offre des muguets en signe de porte-bonheur. C'est la légende, moi je ne crois pas à ça. De toute façon, les muguets, j'en ai des roses et des blanches au sud Liban. Ils sont encore tout petits, ils ne sont pas encore fleuris. Je pense qu'ils ont besoin encore d'un mois avant de fleurir ou 3 semaines. Ce n'est pas le sujet, on va parler de l'origan maintenant. Voilà. J'ai noté juste les étapes pour ne pas oublier d'en parler d'une étape. On va commencer par l'origine de la plante. C'est une plante européenne, donc c'est une plante qui va supporter le froid, qui ne va pas aimer vraiment les excès, il ne va pas aimer plutôt la sécheresse. Il préfère avoir un sol humide, un tout petit peu humide, mais pas trop. Il ne va pas aimer aussi l'excès d'humidité, sinon vous allez faire pourrir les racines. Bon, c'est une plante européenne qui va pousser aussi un peu sur la Méditerranée, mais du côté nord. Donc on parle du côté européen. Ça ne va pas pousser à l'état naturel sur la Méditerranée du Sud, hein. Donc on parle de l'Afrique du Nord ou du Levant, ça ne va pas pousser à l'état naturel. Mais en Europe, elle va pousser à l'état naturel selon les régions. Pour la rusticité, on parle d'une européenne, donc elle va être rustique entre un moins 10 degrés et moins 15 degrés. Bon, c'est vrai, elle ne va pas garder les feuilles en hiver, mais elles vont perdre des feuilles. On va la rabattre, ça on va parler après, on va passer à la taille. Mais c'est une plante vivace, donc après l'hiver, à la sortie de l'hiver, donc début du printemps, elle va démarrer à la base. Je les ai achetés il y a 2 semaines et ils n'avaient pas cette taille, ils étaient encore tout petits et là, ils ont commencé à pousser. Bon, en parlant de pousse, je vais vous dire quelque chose, mais quand on va arriver à l'exposition. Pour la rusticité, on peut la planter partout au Liban, parce qu'au Liban, on n'a jamais moins de 10 degrés, donc elle va s'adapter dans toutes les régions du Liban. En Europe, ça dépend des régions. Veillez à ne pas mettre la plante en pleine terre dans une région où les températures descendent à moins 10, moins 15 degrés, sinon vous risquez de perdre la plante. Si vous êtes vers le sud de l'Europe, il n'y a pas de problème en pleine terre et oubliez, hein, il n'y a aucun problème, aucun souci. On est arrivé à l'exposition. L'origan va aimer le plein soleil, peut-être la mi-ombre, parce qu'elle aura un peu de soleil le matin et après la lumière, une forte lumière l'après-midi, mais de préférable le plein soleil. Et c'est ce qui s'est passé ici sur les origans. Bon, quand je les avais achetés, elles n'avaient pas ces tailles. Sur mon balcon, j'ai 1000 fois dit que je n'ai pas de soleil sur mon balcon, j'ai que de la lumière. Il y a le soleil du matin qui va taper juste 30 minutes sur le bord où j'ai placé mes pétunias et mes surfinias. Mais à l'intérieur, il n'y a pas de soleil. Ce qui s'est passé, mes thym, mes boutures de thym que j'avais fait, pas des boutures, des semis de thym que j'avais fait, mes orchidées, quand ils vont démarrer la floraison, ils ont déjà démarré la floraison, ils vont tous partir, la tige vont tous partir, paf, vers l'extérieur du balcon. Et c'est ce qui s'est passé, ils étaient installés comme ça et ils ont poussé tous vers l'extérieur. Vous avez vu? Normalement, ils doivent pousser par le haut s'il y a du soleil, mais là, ils poussent tous comme ça. Et attention, quand on n'a pas assez de soleil, regardez un peu, elles vont commencer à pousser, chercher la lumière et finir par se dégarnir et mourir. Donc attention, hein. Regardez les feuilles, ils vont devenir plus petits, les tiges vont devenir très fins et c'est pas bon pour la plante. Donc lui, il faut un plein soleil. Bon, là, c'est pas grave, je les ai achetés il y a 2 semaines. Demain, c'est dimanche, je vais au sud Liban. Donc je vais les installer demain dans mon jardin en plein soleil. C'est ma deuxième vague d'origan. J'avais acheté des origans en 2016. Bon, je les ai perdus, ça je vais parler à la fin de la vidéo. C'est pas de ma faute, hein, mais bon. Où on est arrivé, on a parlé de l'exposition, on a parlé de la floraison.
C'est une plante qui va fleurir au début de l'été ou à la fin de l'été, ça dépend des régions. Une floraison rose, un peu violette. On fait la différence, c'est avec la floraison aussi, on peut faire, bon déjà ceux qui connaissent l'origan, la feuille déjà c'est différent. C'est une plante qui va être perdue entre la marjolaine et le thym vivace, qui va pousser à l'état naturel sur la Méditerranée. Et on le trouve partout au Liban aussi, c'est le thym vivace du Liban qui va pousser à l'état sauvage. Bon, j'ai déjà fait une vidéo là-dessus. Donc les feuilles vont être perdues entre la marjolaine et le thym. Mais comment on fait la différence entre la marjolaine et l'origan? Par la fleur, tout simplement. L'origan, il va avoir la fleur rose violette et la marjolaine, une floraison blanche. Pour l'arrosage, c'est pas une plante qui va aimer la sécheresse. Hein. Elle va aimer un tout petit peu d'humidité dans son sol, mais pas vraiment la sécheresse. Elle ne va pas supporter, sauf si la plante est installée il y a 2-3 ans. Donc la plante s'est adaptée, les racines vont aller vers le fond et vont aller chercher elles-mêmes l'humidité du sol. Donc après 2-3 ans, on peut faire un apport, on peut arroser une fois par semaine, il n'y a pas de problème, mais comme ça, la première année, il faut veiller toujours à arroser la plante au moins une fois chaque 3 ou voire 4 jours. Si elle est plantée, vous voulez la garder en pot, alors arroser la plante, personnellement je les arrose une fois chaque 4 jours, mais en petite quantité, je ne fais pas d'excès d'eau pour ne pas faire pourrir les racines. Il faut toujours attendre que le sol commence à sécher environ à 2 ou 3 cm de la base avant de faire un apport en eau. Si le sol est toujours humide à la base, alors n'arrosez pas, c'est que la plante a beaucoup d'eau, elle n'a pas besoin d'arrosage. Sinon, vous risquez de faire pourrir les racines et perdre la plante. Bon. On est à l'arrosage, on a parlé de l'arrosage. Le sol. Ok, c'est une plante méditerranéenne et européenne, méditerranéenne du nord. Hein. Je ne parle pas du sud de la Méditerranée, je parle du nord. Donc on parle du côté européen. Donc c'est une plante qui va pousser dans les sols ordinaires, terre de jardin, terre calcaire. De toute façon, ils sont restés 2 ans chez moi au Liban dans la terre, dans mon village, dans un sol calcaire, donc il n'y a pas de problème. Elle va, bon, de préférence si vous voulez la garder en pot, quand vous faites un rempotage chaque 2 ou 3 ans, utilisez un terreau spécial plante aromatique ou alors un terreau spécial plante de Méditerranée. Si vous n'avez pas trouvé, c'est pas grave, la terre de jardin ou alors un terreau universel, ça fera l'affaire. Le rempotage, bon, le rempotage, j'ai déjà dit en parlant, j'ai dit chaque 2 ou 3 ans, on la rempote dans un point un tout petit peu plus grand. En pleine terre, bien sûr, on ne va pas la rempoter. Hein. Pour la taille, on a 2 sortes de taille. À la sortie de l'hiver, les plantes, les tiges vont sécher, vont mourir, vont geler. Ce qu'il faut faire, on va prendre la plante et la rabattre paf, au ras du sol pour laisser la plante faire de nouvelles pousses du pied-mère. Elle va faire de nouvelles pousses, c'est comme le thym et la marjolaine, c'est la même chose. Et c'est la même chose pour beaucoup de plantes vivaces. On va la rabattre, elle va repousser à la base. Maintenant, quand elles vont faire leurs pousses comme ça, en été, pour l'utiliser pour la cuisine, on va couper une tige, mais on va garder environ 2 cm de la base, juste pour permettre à la plante de se ramifier à nouveau. On ne va pas la couper trop courte. On va garder un tout petit... Je vous montre en même temps l'exemple. On a une tige comme ça, vous voulez l'utiliser dans la cuisine, on va venir et la couper ici. Paf, comme ça, on va laisser ceux qui sont en bas, tout simplement pour que la plante se ramifie et nous donne de nouvelles pousses pour l'utiliser à nouveau. On est arrivé à l'engrais. Bon, écoutez, c'est une plante de Méditerranée, hein, elle n'est pas très exigeante en engrais, non mais c'est pas grave. Si vous voulez nourrir la plante, il n'y a pas de problème.
à la fin de l'automne, au début, non, pas le début de l'automne, il est encore, ça dépend des régions, déjà au début de l'automne. En Europe, il fait froid, mais au Liban, il fait encore chaud le début de l'automne. Donc, selon les régions, ou au début ou à la fin de l'automne, on va lui faire un apport en fumier, un fumier bien décomposé. On va mettre un tout petit peu de fumier pour qu'il fasse le fumier avec l'eau de la pluie en hiver. Avec l'hiver, il va se décomposer et nourrir la plante pour qu'elle démarre plus forte au printemps. On peut mettre aussi en pot, par exemple, on peut mettre au printemps et en été un apport d'engrais spécial plante aromatique si vous avez trouvé, mais si vous n'avez pas trouvé, c'est la même chose, vous pouvez mettre un tout petit peu de fumier, ça ne fera pas du mal à la plante, mais on ne met jamais de fumier sur une plante en été, ça va trop chauffer, ça va tuer la plante, attention, on l'utilise qu'en hiver. Si vous voulez donner, comme j'ai dit, vous voulez nourrir la plante au printemps et en été, alors utilisez un engrais liquide que vous avez mélangé avec de l'eau, plante aromatique, engrais spécial plante aromatique, et ça va une fois par mois, c'est suffisant. Bon, pour la multiplication, bien sûr, on va faire des semis, on peut faire aussi des boutures. Donc, elle va se planter semis comme bouture en été, non, pardon, au début du printemps ou alors à la fin du printemps, ça va marcher pour les deux. Pour les maladies, bon, elle peut avoir quelques pucerons, c'est pas grave, le puceron du savon noir mélangé à de l'eau, n'importe quel savon, on mélange et on pulvérise une bonne fois, le puceron en 10 minutes, ça sera fini, terminé. On a aussi les trips et les cicadelles. La cicadelle, ça je vais parler après parce qu'il y a une autre maladie que la cicadelle rapporte. Donc on va parler d'abord des trips. Les trips, elles vont venir, ce sont des insectes piqueurs comme la cicadelle de toute façon et les pucerons et autres. Elles vont venir s'installer sur la plante, sur les feuilles, les trips et sur presque tous les plantes aromatiques. Hein. Et elles vont commencer à sucer la sève et faire mourir la feuille et puis mourir la plante très souvent. Donc ce qu'il faut faire pour les trips, c'est la même chose, du savon noir mélangé avec de l'eau. On va pulvériser, mais pas une seule fois, 2 ou 3 fois par jour pendant 2 ou 3 ou 4 jours, voire 5 jours. Les trips n'aiment pas l'humidité, n'aiment pas l'eau, ils n'aiment pas le savon, donc ils vont dégager ou alors ils vont mourir. Mais le puceron, c'est une seule fois. Les trips, on va faire ça 3 ou 4 fois, pas une seule fois. Donc, maintenant, on a la cicadelle. La cicadelle, c'est la même chose avec du savon noir, on fait, mais elle est plus résistante, c'est qu'on a les trips. On va faire une pulvérisation une fois chaque 2 ou 3 fois par jour pendant 4 voire 5 jours pour ou tuer la cicadelle ou alors la faire éloigner. Mais le problème c'est que quand vous avez une attaque de cicadelle, faites très attention parce que la cicadelle, en piquant les origans, vont l'affaiblir et vont faire déclencher une maladie qu'on appelle la tache noire de l'origan. La tache noire de l'origan, c'est une maladie fongique qui va venir s'installer sur la plante et finir par faire, déjà elles vont commencer à faire noircir les feuilles et la tige va mourir et finir par tuer toute la plante. Donc faites très attention à ça. Pour éviter la tache noire de l'origan, alors luttez d'abord contre la cicadelle, c'est la cicadelle qui fait déclencher cette maladie fongique. On a aussi la rouille, bon la rouille c'est facile, il se déclenche quand il y a beaucoup d'humidité sur la plante, c'est pas grave, on va faire un peu de paillage si vous êtes dans une région vraiment très humide et ne jamais arroser les feuilles de l'origan, jamais. Sinon l'origan va avoir beaucoup d'humidité, alors elle va déclencher la rouille qui va ou détruire la plante ou finir par la tuer complètement. Donc faites très attention à ça. Bon écoutez, c'était tout pour l'origan, on a parlé un peu de tout. Maintenant, je vais parler de mes origans à moi. Qu'est-ce qui s'est passé et pourquoi j'en ai acheté maintenant? J'avais jamais vu ça au Liban. On a l'étain, on a la marjolaine au Liban. Partout, ça rentre dans la cuisine libanaise de toute façon. Mais pour l'origan, c'est plutôt italien, donc on n'utilise pas trop l'origan dans la cuisine libanaise, donc on n'en trouve pas beaucoup. En 2016, j'ai trouvé des origans.
j'en ai acheté que deux. Je les ai installés à côté de mes thym et mes marjolaines au sud Liban, puisqu'il en a même besoin à peu près. Ça va, ils ont passé, ils ont grandi, ils se sont installés. Et en 2018, on a voulu faire une terrasse, une petite terrasse, et la terrasse devrait se faire. Aujourd'hui, c'est devenu mon jardin grec parce que c'est un endroit très ensoleillé et j'avais envie de faire un peu style grec, plantes succulentes et autres, couleur bleu et blanc. Vous allez voir ça un jour quand je vais faire une vidéo sur mon jardin. Donc déjà, on a fait la dalle. Qu'est-ce qui s'est passé en dessous de la dalle? On a environ 1,5 m, hein. C'est pas très haut. Il n'y a plus de lumière, donc ce qu'il fallait faire, c'est déplacer mes plantes. C'était en pleine canicule, j'avais pas encore mon système d'arrosage, j'avais mon système d'arrosage juste d'un côté de mon jardin, de l'autre côté, dans le potager, j'avais pas encore de système d'arrosage. Donc j'ai déplacé mes plantes, je les ai mis en pleine terre, en pleine canicule. Je vais une fois par semaine au sud Liban. J'ai pas réussi à sauver mes plantes, ils ont séché, ils ont eu trop soif, ils ont séché parce que je les avais déplacées. C'est pour ça que j'ai acheté de nouvelles plantes. Bon, j'ai passé 2 ans à chercher, j'ai pas trouvé, mais c'est en 2021 que je viens de trouver des origans à nouveau. Donc j'ai acheté 4 origans et je vais les installer maintenant dans mon jardin, dans un endroit où ils vont rester pour faire toute leur vie parce que c'est un endroit qu'on ne va pas toucher. On va ni faire de dalle, ni faire de travaux. Bon, voilà, c'était tout pour les origans et voilà. Désolé, je suis vraiment désolé. J'étais en train de parler de l'arrosage, j'ai oublié de vous dire quelque chose pour l'hiver. Au fait, si la plante elle est en pleine terre en hiver, dans le jardin, n'arrosez pas parce que la pluie va faire son travail. Mais si il y a passé une longue période sans pluie de 2 ou 3 semaines, alors on peut faire un apport en eau sur la plante pour ne pas la laisser mourir. Et là, je voulais vous montrer quelque chose aussi. Je viens d'acheter du thym citron. Voilà, je vais la planter, je vais la mettre en pleine terre demain. Ça sent bon, hein? Voilà, et bon, c'était tout. Je suis désolé, je vais faire le montage, mais bon. Je note des trucs, mais j'oublie souvent en parlant de dire quelque chose de très important. اوكي بدنا نحكي اليوم عن الاوريجون او الاوريجانو. هلا نحن بنعرفها اكثر بالاوريجانو بلبنان. هلا نحن اول شهر 4 يعني عيد 2021 عيد العمال، وبعيد العمال بيهدوا تيج وردة الموجي. هيدي بتجيب الحظ، وهيدا ما بؤمن فيها بصراحة يعني، بس انه هيك بيقولوا انه بتجيب الحظ. هلا انا عندي ميوجي لون زهر وابيض بالجنين بجنوب لبنان، بس بعدهم صغار ما عاد شو بدهم يعطوا ورد تقريبا بعد شي شهر ونص او شهر تقريبا. هلا مش ما حنحكي عن الميوجي، بدنا نحكي عن الاوريجون. هلا هون شو اسمه كتبت بس الاتاب، يعني المراحل اللي بدي احكي فيها مشان ما احكي عن مرحله معينه. بدنا نبلش باصل النبته، الاوريجين. اصلا النبته اوروبيه وبتطلع تنزل باوروبا من فوق للميديتراني، للبحر الابيض المتوسط ميل الاوروبيه، يعني ما بتطلع بالشكل طبيعي بالطبيعه بجنوب بحر الابيض المتوسط. يعني عم نحكي عن لبنان، سوريا، فلسطين، مصر، الجزائر، يعني بدها تطلع هيدي نبته اوروبيه. يعني نبته تتحمل برد، بدها شمس، هلا هيدي بنحكي فيها بالتفاصيل بعدين. ونبته بتحب شوي الارض رطبه، لانه باوروبا بضل في شتاء فبتضل الارض شوي رطبه، مش مثل الزعتر. هلا الاوريجون هي شبيهه بين الزعتر والمردشوش او المردكوش حسب المناطق، نحن بنعيط لها مردشوش. ف يلي ما بيعرفها بيضيع فيها، فجأة بيقول انه هيدي بفكرها مردشوشه، او فجأة بيقول لا هيدي زعتر بري، هيدي بيسموها زباع عنا بعتقد. هلا في شغله ثانيه لتعرفوها، تعرفوا من الاوريجون والمارجولين، هيدي بعدين بحكي فيها.
روستيسيتي يعني تحملها للبرد، هيدي نبتة أوروبية فتتحمل درجات الحرارة بين 10 تحت الصفر أو 15 تحت الصفر. يعني إذا كنتوا بمنطقة مثل لبنان مثلا، الأوريغون فينا نزرعه وين ما كان بلبنان ما في ولا أي مشكلة، لأنه بلبنان نحن ما عندنا 10 درجات تحت الصفر. بس بأوروبا إذا كنتوا بأوروبا مثلا أو بمنطقة ثانية من العالم، إذا الحرارة بتنزل عندكم تحت ال 10 درجات أو تحت ال 15 درجة، ما تزرعوها بقلب الأرض، تركوها ببو لتفوتوها لجوا. فهيك. اكسبوزيسيون، مطرح ما لازم تنزرع الأوريغون. الأوريغون تنزرع تحت الشمس، وهيدا اللي صار هون عندي، صار شغلي عندي. هلا أنا على البالكون، هلا موجودين من جماعتين على البالكون، اشتريتهم أزرعهم بجنوب لبنان، بس هلا بكره رايح على الجنوب حازرعهم بالجنوب. بس شو صاير؟ انا على البالكون ما عندي شمس بالمره، عندي شويه شمس بيضرب على الحفه مطرح ما حاطط السورفينيا والبيتونيا، بس جوا ابدا ما عندي شمس. يعني كل شيء زارعهم جوا هلا كانوا موجودين هيك بهيدا الاتجاه، اذا بنشوف الورق المفروض يطلعوا من فوق، بس لا، راحوا كلهم صوب الضوء. الاوركيديه نفس الشيء، لما هلا عاملين ورد الاوركيديه كلهم راحوا صوب الضوء، والزعتر اللي شتلتهم كمان كله عم يطلع بس صوب الضوء. هلا اللي حطيته هونيك اصلا بالفجر، هلا لما بيكون في ما بيكون في كثير شمس عليها، شو بتصير؟ النبته بتصير تطول لتفتش على الضوء. هي عم تطول بتكون عم تفقد من المويه تاعولتها، بيصير ورقها اصغر، بيصير التيج تاعولها الغصن تاعولتها كثير طويله، اخر شيء بتضعف وممكن التيج تبلش تموت. فالافضل اذا بدكم تزرعوها تحت الشمس، ما تزرعوها ابدا بالفي، ما بتحب الفي ممكن تقتلوها للشتله. فلوريزون، الورده تاعولتها حسب المناطق حتعطينا وردتها اول الصيفيه او باخر الصيفيه. لون الورده تاعولتها زهر على موف شوي، هيك بنعمل الديفيرونس، يعني بنفرقها عن المرجولانية اللي هي المردشوش. الاوريغون حتعطينا وردتها زهر على موف شوي، المردشوش حتعطينا الورده تاعولتها ابيض. يلي ما بيعرف الاوريغون والمردشوش، اللي ما بيعرف يفرق بيناتهم لانه كثير بيشبهوا بعض، فيك دغري تميزها من الورده. اوريغون وردتها زهر على موف، مردشوش وردتها ابيض. ابوزاج، السقايه. هلا هيدي منا مثل الزعتر بيتحمل عطش اكثر، بس الاوريغون لانها اوروبيه بتفضل انها يضل شوي في رطوبه بارضها، ما بتحب كثير الجفاف. هلا اذا كنتوا حاطينها بقلب الارض تقريبا صار لها سنتين او ثلاثه، ما في اي مشكله، اصلا النبته تاقلمت بالجو تاعولها، تاقلمت بالارض تاعولها، والشروش تاعولها مشيت بالارض وبلشت هي تتكل على نفسها وتروح تفتش على مي. يعني بيصير فينا بالصيفيه مثلا نسقي مره بالجمعه اذا كان النبته عمرها 3 سنين بالارض، بس اذا كان اول سنه بدنا نسقيها على القليله كل 3 ايام او كل 4 ايام، خصوصا انه هيدي بتنزرع تحت الشمس، يعني المي حتتبخر اسرع. اذا كانت بيبو، هلا انا شخصيا بسقيهم مره كل 4 ايام، لانه بيبو بس كميات قليله ما بتكتر مي. بتاكد دائما انه الارض بلشت تنشف على 2 او 3 سم قبل ما ارجع اسقي. اذا كان الارض بعدها رطبه من فوق ما تسقوا، يعني النبته ما بدها مي، اذا كان رطبه وجيتوا حطيتوا مي، حيصير في زياده مي عليها، حتقهروا الشروش، حتقتلوها للنبته. هلا بالشتويه اذا كانت بيبو بدكم تنتبهوا، قلت لكم تشوفوا اذا بدها مي تسقوا، اذا ما بدها مي ما تسقوا. بس انا ما في لكم ليك، ما حدا بالحياه في لكم تنسقى مره باليوم، مره بالجمعه، مره بالشهر، لا، تنسقى لما الارض بدها مي. يعني انا عم لكم، انا عندي على البالكون تاعولي هلا نحن بالربيع عم بسقيهم مره كل 4 ايام، لانه انا الجو عندي بيختلف عن الجو عندكم، فانتم بتنتبهوا بس انه الارض بلشت تنشف قبل ما تسقوا. بالشتويه اذا كانت مزروعه بقلب الارض ما في اي مشكله ما تسقوا، لانه اصلا عم تشتي والارض حتضلها رطبه
ما بحاجه لمي، او اذا صار لها فتره كثير طويله يعني ابو جمعتين او ثلاثه ما شتت، اوكي المي حتتبخر من الارض، ساعتها بدكم تيجوا تسقوا. بس اذا كانت عم تضلها تشتت ما تسقوا. هي عم بحكي عن الشتويه. طيب السول، التراب تاعولها، هيدي نبته منا نيقه على الكاليتي تبع الارض، بتطلع وين ما كان. انا اصلا كان زراعه بجنوب لبنان مش هولي، كان عندي اشتريتها بال 2016 بس ماتوا بعد فتره. حقلكم ليه اخر الفيديو، مش ذنبي بس حقلكم ليه ماتوا. فارض الجنوب ارض كلسيه، فطلعت يعني بتعيش بارض الكلسيه ما في ولا اي مشكله، بتعيش بحيالله ارض ما في اي مشكله. هلا بحال بدكم تتركوها بيبو تراب الجنينه اللي عندكم، فيكم تستعملوا اي ارض للاوريجان، ما في ولا اي مشكله فيها. بس اذا بدكم تحطوها بيبو او تتركوها بيبو للرمبوتاج، يعني بتنقل كل سنتين او ثلاثه بيبو اكبر، لانه الشروج بدها مجال اكثر لتكبر، والنبته اصلا حتكبر. اذا كانت بيبو ساعتها استعملوا تيرو سبيسيال بلانت ميديترانيين، يعني او بلانت اروماتيك. يعني بلانت اروماتيك يعني النبات اللي بنستعملها للروائح بالطبخ. في تيرو خصوصي، في تراب خصوصي لهالنبات، او تيرو سبيسيال بلانت ميديترانيين يعني تراب خصوصي للنبات اللي بتطلع بالبحر الابيض المتوسط. اذا ما لقيته مش مشكله، بعتقد بلبنان ما حتلاقوا، صعب تلاقوا هيك انواع، باوروبا بتلاقوا، بفرنسا اكيد بتلاقوا، بس بلبنان ما عندنا كل البضاعه اللي نحن بحاجه لها. ففيكم تستعملوا التراب تبع الجنينه، او فيكم تستعملوا تيرو يونيفرسال. تيرو يونيفرسال بتلاقوا بلبنان، وفي بيستعملوها لكل انواع الورد، لانه يونيفرسال في خلطه من كل شيء. هلا التاي تشحيل، عندنا مرتين تشحيل. اول مره اللي هي اخر شتويه، هيدي الاوريجانو حتيبس مثل الزعتر ومثل المردشوش، حتيبس من فوق بس حتفرخ من تحت باول الربيع. باخر الشتويه شو بيجوا بيعملوا؟ بنشيل كل شيء طف بنقصها على الارض لترجع النبته يفوت عليها شمس، يفوت عليها هواء، وترجع تقلع لنا من تحت بدون ما يكون في الغصون اليابسه بقلبها. القصه الثانيه باخر الربيع او بالصيفيه، اذا بدكم تستعملوا الاوريجان للاكل، تيجوا مثلا عندنا هيدا التيج بدكم تقصوها للاكل. طبعا ما بتقصوها مثل بالشتويه على الاخر على الارض، لا، تيجوا مثلا اذا عندنا هيدي التيج بنجي بدنا نستعملها للاكل، نجي بنقصها هون طف، نترك دائما 2 سم او 3 سم من الارض بس لتعطينا، لنخلي المجال للنبته ترجع تفرخ لنا من هون مثل هولي. شفتوا كيف؟ منشان ترجع تفرخ على الجناب ونرجع نستعملها عن جديد. بالنسبه للسماد، ما انا بحاجه كثير لسماد الاوريجانو مثل الزعتر ولا مردكوش، بس مردشوش او مردكوش. بس اذا بدكم، اذا كانت بيبو فيكم تستعملوا بالربيع وبالصيفيه مره بالشهر تقريبا انغري ليكيد، هيدي بتيجي سائل بيخلطوها مع مي. بلانت شو اسمه انغري سبيسيال بلانت اروماتيك، يعني سماد خصوصي للنبات العطره اللي بيحطوها بالاكل، مثل الزعتر، مثل اكليل الجبل، مثل الروماران، مثل اكليل الجبل هي الروماران، مثل كل البلانت اروماتيك اللي بيستعملوها للطبيخ. اسمها انغري سبيسيال بلانت اروماتيك. هلا اذا ما لقيتوا ما في ولا اي مشكله، فيكم تستعملوا زبل، تحطوا شوي زبل عليها، بس الزبل بيستعملوه بس بالشتويه، ما بيحطوا بحياتهم ما تحطوا الزبل بالربيع او بالصيفيه. الزبل كثير حاميه، ممكن تحرق لكم الشروج تبع النبته واخر شيء تقتلوها للنبته. بس بدكم تستعملوا زبل، بتحطوها اخر الخريف تقريبا، بيكون سقعت شوي الطقس، بتحطوها باخر الخريف. الشتاء بالشتويه الارض بيكون الجو بيكون بارد، فما في خطر عليها للنبته، ما حيصير في حراره كثير قويه على الشوشه.
واصلا حتشتي، وهيدا الشتي حتخلي الزبل تتفتفت وتغذي النبته لترجع تقلع بقويه بالربيع. ملتيبليكاسيون كيف بنكتر منها؟ او بنشتل، بنقص شقفه وبنشتلها، او بنزرعها بذر. هولي تنعمل بالربيع واول الصيفيه، مش بالصيفيه لانه الصيفيه في كثير شوب، فالافضل اول الربيع يعني اول الصيفيه قبل ما تشوب كثير قويه، قبل ما يبلشوا الشوب القويه بالاحرى. ملاديق انسكت، يعني عم نحكي هلا عن الامراض والحشرات. هلا ممكن يجي عليها المن الاخضر ولا اهين من هيك. بتجيبوا صابون، حيلا صابون بتخلطوه مع مي، بتقصوا منيح عليها مره واحده وخلص، ابو ربع ساعه 10 دقائق ربع ساعه كل المن بيكون مات. عندنا التريبس نفس الشيء، بتجيبوا صابون كمان، بس هون التريبس حيجوا حتلاقوا النبته بلشت تصير صفراء ومنقطه، هيدا تريبس. شو بتجي التريبس؟ بتصير، والسيكاديل نفس الشيء، هلا بحكي عن السيكاديل. تجي بتبلش تمص الغذاء تبع الورقه، اخر شيء بتدبل الورقه وممكن التيج كلها تموت. فلازم تعملوا التريبس نفس الشيء مع الصابون، بتقصوا مرتين او 3 مرات باليوم، تقريبا 5 أو 6 أيام أو 4 أيام حسب، لأنه التريبس ما بتحب المي وما بتحب الصابون، فبهيدي بس لأنها عندها مقاومة أقوى من المن ما بتموت بسرعة، فأو بدها تفل عنها للنبتة أو بدها تموت. بس مش مرة واحدة بتعملوها، مرتين أو 3 باليوم على مدة 4 أو 5 أيام. السيكاديل نفس الشيء، السيكاديل نفس الموضوع، بتلاقي انه بلشت، بس السيكاديل اخطر من التريبس على النبته، على الاوريجانو. ليه؟ لانه السيكاديل بتجيب مرض فطري اسمه تاش نوار دو لوريغون، يعني تاش يعني شو تاش بالعربي؟ نسيتها هلا، انا العربي تعودي شوي مكسر لانه عايش كان برا. حاصله اسمها تاش نوار دو لوريغون، تيجي مثل السواد، يعني بودره سوداء تيجي على الورق وعلى التيج، بتبلش تقتلها للشتله وتموت. هيدي السيكاديل شو بتعمل لما بيجي؟ هيدي مرض فطري، سيكاديل تيجي بتبلش تشك الورق والتيج وتمص الغذاء تاعولتها. شو بيصير النبته ما عادش عندها مقاومه قويه على هيدي المرض الفطري اللي هي اسمها مالادي تاش نوار، مالادي تاش نوار دو لوريغون. بيصير هيدي المرض يفوت عليها على النبته اسرع وتعمل اتاك اسرع وتقتلها اسرع. فمنشان ما يصير عندكم هيدا المرض السواد الاسود اللي بيقتلها للشتله واخر شيء بتموت كلها، انتبهوا دائما من السيكاديل، عالجوا دائما السيكاديل نفس الشيء مثل التريبس ومثل هيدا، بس السيكاديل عندها مقاومه قويه مثل التريبس. فكمان بالصابون بتخلطوا مي وصابون 3 مرات باليوم على مده 4 5 6 ايام حسب، تتاكدوا اذا ماتوا او فلوا من النبته. هون عم بعطيكم طرق صغيره شوي بيو منشان ما تستعملوا مواد سامه، يعني ما تستعملوا مبيدات سامه، لانه اول شيء عم بتسمموا ارضكم، عم بتسمموا حالكم، وعم بتسمموا النبته، لانه هيدي النبته حتاكلوها. فهيدي الطريقه شوي بيو منشان ما تستعملوا بس مبيدات، بس مش اكثر من هيك. وعندنا الغوي بتجي كمان على الورد الجوري وعده انواع، وعلى الزعتر بتجي الغوي، هي بودره لونها اورانج، بتجي على الورق، اخر شيء بتقتلها على الورق او على التيج بتقتلها، بس ما لنا كثير مأذيه يعني مثل هيديك السوداء. بالنسبه للغوي شو لازم نعمل؟ بدنا نعملها باياج، بنعمل باياج لانه الغوي بيجي لما الجو بيكون كثير رطب، شوب ورطوبه بيعمل ديكلانشمون للغويديوم غوي، وعدة أنواع فطريات كمان مثل ميلديو، مثل الفيراريوز، كثير أنواع فطريات. الفطريات اللي بيجوا لما بيكون الجو كثير رطب، فلازم نعمل باياج هي بنجيب قش، بنشيل البلانت من النفاعة، بنحط القش على الارض منشان اذا ضربت الشمس القويه عليها بالصيفيه وكنتوا عم تسقوا، التبخر المي ما يكون كثير قوي على النبته.
وبحياتكم الا بس للعلاج مع الصابون، بحياتكم ما ترشوا مي تسقوا الاوريجان او الزعتر او المردشوش، ما تسقوا الورق، ما بيسوى، لانه اذا ضليتوا عم تصوا مي على الورق او ترشوا مي انتم عم تسقوا على الورق، حيصير في زياده رطوبه على النبته اللي هي حتجيب لكم امراض فطريه. طيب هلا هيدا كل شيء كان عن الاوريجانو، ما عادش عندي شيء احكي، بس خليني احكي شوي شو صار مع الاوريجان تاعولي وليماته. بال 2016 هلا نحن بلبنان ما بنلاقي كثير اوريجان، صار لي سنتين عم فتش لانه هول اللي ماتوا من سنتين، عم فتش صار لي سنتين هلا لقيت بال 2021. بحقيقتي ما كان شايف اوريجان بلبنان لانه ما بنستعملها، هيدي بيستعملوها الكوريين على اغلب الاوقات، نحن بنستعمل الزعتر والمردشوش بالاكل تاعولنا. فبال 2016 لقيت اوريجانو بالصدفه، ما كانوا كثار على فكره، الزلمه اللي كان جايبهم ما كانوا كثار، اذا بتذكر كان عندهم شيء 15 وحده بس. اشتريت اثنين حطيتهم بالارض حد الزعتر والمردشوش لانه نفس الطبيعه ونفس العنايه ونفس الامراض. حطيتهم طلعوا سنتين، عاشوا سنتين ونص لل 2018، اخر 2018 اذا بتذكر او 2019 2018 ما عاد بتذكر كثير منيح. جينا بدنا نعمل سقف مثل دال صغير، يعني نكبر الصيحه تاعولتنا فوق. هلا نحن ارضنا في فوق وفي الجل التحتاني، هول كانوا مزروعين تحت الجل التحتاني تحت الشمس. جينا سقفنا عملنا ارض شو اسمه صيحه جديده، هلا صارت الجاردان جريك، عملتها مثل جاردان جريك مثل باليونان، ابيض وازرق، وفي البلان سيكولونت. بكره شي نهار بفرجيكم عليها، بصور الجنينه تاعولتي. شو صار؟ سقفنا تقريبا شي متر ونص، منا عالي كثير. صار في عتمه، يعني ما عادش في شمس وفي شجر حواليها، صار في كثير عتمه. فشو عملت؟ نقلت الزعترات والمردشوشات والاوريجانو كلهم لحطهم بمحل بالجنينه، بمحل ثاني فيه شمس. كانت بالكانيكول، يعني بالشهر 7 نص شهر 7 بالشوب القويه، وما كان عندي سيستم بالمنطقه اللي كنت بدي ازرعهم فيها، ما كان مادة السيستم المي، كان عندي اياها سيستم بس بميله ثاني، ما كان في سيستم اوتوماتيك بعدني، ما كان مادتها، هلا مديتهم. وانا بطلع مره بالجنوب، ما بطلع مره بالجنوب بالجمعه بس، فما في يكون هونيك لاسي كل يومين ثلاثه بالشوب القويه. فلما نقلتها ما تحملت النقله والشوبه وما في مي فيبست. اوكي، يعني لو ما عملنا سطيحه ما كان نقلتها، مش ذنبي. واذا تركتها تحت السطيحه كمان حتموت لانه ما في ابدا ضوء، صار في عتمه. طيب فهلا اشتريتهم، هلا لقيت منهم، اشتريتهم وححطهم محل الزعترات والمردشوشات بمحل ما عادش حينقلهم، لانه هيدا المحل ما حنعمل شيء فيه، حتضلها عايشه لاخر عمرها. اوكي، هيدا كان كل شيء عن الاوريجان. بعتقد ان شاء الله تكونوا استفدتوا من كم شغله وبس. سوري، بعتذر منكم، سوري عملت فيديو قلت بدي افرجيكم على هيدا النوع الزعتر، بس نسيت. هلا يلا بنرجع بعمل مونتاج وبفرجيكم عليها. هيدي اسمها زعتر سيترون، تان سيترون. هلا هون لما اشتريتها قالوا لي زعتر فرنسي، اسمها تان سيترون، اصلا من اوروبا، نفس الشيء مثل الاوريجان ومثل الزعتر ومثل عده انواع كمان، عده انواع من الزعتر، لانه اجمعنا من الزعتر اصلا من البحر الابيض المتوسط ومن اوروبا. فهلا هيدي رايحه بكره على جنوب لبنان مع الباقيين بقلب الارض.